Günaydın. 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 Ha, günaydın. Buyurun birlikte oturalım. Tanıştırayım Eylem. Merhaba, ben Nazlı. Eylem. Güler. Olur. Tamam. Bu sabah yabancı haber ajansının tamamen kurgulanmış görüntüleri kullanarak gerçek dışı yaptığı haber herkese şok etkisi yarattı sayın seyirciler. Yapılan haberde silahlı kuvvetlerin Karabayır'da bir eve saldırdığı ve bu saldırı sonucu birçok kişinin hayatını kaybettiği iddia edilirken Mehmetçi'ye iftira atılıyor. Yabancı ajans muhabiri Eylem Mersiye'nin yaptığı bu haberle ilgili olarak resmi makamlar henüz bir açıklama yapmadı. Bilindiği gibi dün yapılan hain saldırıda birçok kişi hayatını kaybetti, onlarcası da yaralandı. Haberi geçen ajans muhabiri Eylem Mersiye'nin ise bu haberi neden yaptığıyla ilgili henüz bir bilgi yok. Lan bu o gazeteci kız işte. Bir dakika ya. Sen nereden tanıyorsun bunu? Oğlum bu kız örgütle görüşüyor. Ne? Oğlum kız örgütle görüşüyor diyorum sana. Lan böyle şey olur mu ya? Alenen iftira bu. Sahtekarlar. Amına kodumun ibneler. Anca masa başı oyundu. Kabahat bizde beyler. Gidip düzlemiyoruz bunları. Niye değiştiriyorsun ya? Fransız kanalını bulacağım. Ne oluyor ya? Maç mı var? Gelin komutanım gelin. Gelin de rezaleti gör. Ne yazıyor altta? Türk askeri katliam yaptı. Yavuz Üsteğmen, Erdem Yarbayım sizi ve Zafer Üsteğmen'i çağırıyor. Ben soracağım o kıza. Bir de aradı beni. Nasıl yaparsın böyle bir haberi ya? Yazıklar olsun. Bakın bir yanlış anlaşılma var. Bu haberi ben yapmadım. Sen orada mıydın? Evet oradaydım ama ben yapmadım. Yapmışsın işte. Benim orada az kalsın annem babam ölüyordu be. Bana bak, ben oradaydım. Ne olup bittiğini gördüm. 20 yıldır asker eşiyim. Bu ülkenin insanlar için kaç tanesi canını verdi? Kaç tane arkadaşım dul kaldı biliyor musun? Çoğunun çocukları babalarının resimlerinden tanıyor. Bakın bir yanlış Bu insanlar hayatlarından, eşlerinden, çocuklarından vazgeçip ömürlerini adıyorlar. Sonra gazetecinin biri bilip bilmeden iftira atıyor. Hiç mi vicdanı sızlamadı? Benim babam oraya düğüne davetliydi. Sırf gönülleri olsun diye. Sırf kendilerini yalnız hissetmesinler diye. Ya ben yapmadım diyorum. Güler Hanım, sakin olun. Belki bir yanlış anlaşılma var. Bir yanlış anlaşılma falan yok. Yazıklar olsun sana. Et voilà pour un dernier nouvelle, le militaire turc a fait un massacre. Des images de massacre que Eylem Mersiye nous a envoyées nous montrent que ces actes avaient fait de dizaines de civils. Kız haberi girmiş. Sözünü tutmuş. Şimdi de biz sözümüzü tutalım. Bir buluşma ayarlayalım. İlgilen. Tamam. Hemen irtibata geçiyorum.